da ni yn falch iawn, iawn, iawn yn ei ennill y wobr am ddwyieithrwydd gyda colegau Cymru. Achos mae'n adlewyrchu y gwaith da ni wedi gwneud mewn maes technolegol I ddatblygu sgiliau Cymraeg bobl ifanc ac ar yr un pryd yn ei galluogi nhw I aros ac I fynd am waith y gyrfaoedd uchel I statws yn eu cymunedau cartref nhw. Mae bod yn rhan o gonsept yn ni wedi rhoi fframwaith I ni I ddatblygu crysiau, wedi rhoi fframwaith I ni I gyd gysylltu hefo cyflogwyr ac I sicrhau bod y crysiau dyn ni yn drosglwyddo yma yn y coleg yn galluogi pobl ifanc lleol I symud ymlaen I fewn i'r diwydiannau yn ni sydd yn tyfu yn Ynys Môn ac yma yng Ngogledd Cymru. Fel hyn, dyn ni'n gweithio yma, mae'n bwysig I gofio bod y rhan fwy o'n dosbarthiad dyn ni yn gymysg o'r iaith. Ni gael ni bobl I fewn o ysgolion lle mae bobl ifanc wedi gwneud eu gwaith nhw gyd trwy gyfrwng y Gymraeg yn y gorffennol, ond mi gael ni bobl I fewn, os gynnyn nhw ddim profiad o gwbl o'r Gymraeg. Felly mae'r dosbarthiadau yn ddwyieithog, a mi wedwch chi adnoddau, pwynt pŵer, gyda'r ddwyieith yn weledol, a mae yna gyfle I bobl ifanc ddatblygu sgiliau y terminoleg arbenigol, ochr yn ochr a'r ffwr o siarad yn broffesiynol am faes peirianneg yn ochr yn ochr gyda bobl sydd ddim yn medru i'r Saesneg. Ac wrth gwrs i'n bobl ifanc o gefndir Cymraeg mewn hyn, mae hynny'n talu dwy ffwr. Mae nhw'n cynnal eu sgiliau yn y Gymraeg o hyd, mae gen nhw ddewis o defnyddio'r iaith yna, a mae nhw'n datblygu terminoleg newydd yn y Gymraeg. Ond mae nhw hefyd wedi cymhwyso os bydden nhw'n mynd i weithlefydd dros y ffin neu ffwr fath y gerbas, fel bod nhw'n gallu gweithio trwy gyfrwng y Saesneg yn ogystal. Oedd I fewn yr adran yma, da ni bod yn adeiladu prosiect sydd yn mynd I wedi canolbwyntio ar sicrhau fod myfyrwyr yn medru dysgu yn y iaith o'i dewis nhw mewn maes technegol. Mae'r datblygiadau sydd wedi digwydd oedd I fewn peirianneg yn yr ardal yma wedi dŵad o ganlyniad o weithio hefo diwydiant. A da ni'n gwybod yn y dyfodol fydd yna angen mwy o bobl ar ochr peirianneg I sicrhau fod diwydiant lleol hefo'r pobl hefo'r gwybodaeth technegol a'r sgiliau sydd angen I symud y cwmnïau ac yr economi ymlaen yn y dyfodol. Wedyn benaethon ni o sbïo'r sut o'n i'n mynd I gwneud hynna I wneud siŵr o pobl yn dod allan ar diwedd yr amser hefo'r coleg ac hefo'r ysgolion hefo'r sgiliau sy'n mynd I symud ymlaen ymhellach wedyn. Wnaethon ni gychwyn I ffwr hefo cyrsiau lefel 1 oedd yn eitha ymarferol yn ei agwedd. O hynna, da ni wedi datblygu cyrsiau lefel 2 BTEC sydd yr eichydig bach mwy o wybodaeth a dealltwriaeth i'r myfyrwyr. A hefyd, da ni wedi symud ymlaen y ddiweddar I gynnig cyrsiau lefel 3 sydd hefyd yn symud myfyrwyr ymlaen I lefel A fel petai ar ochr technegol mewn peirianneg. Da ni'n gyfrifol am, wedi gwir, cynnal cwrs dwyieithog datblygu bob adnoddau gyda ni felly yn dwyieithog I wneud yn siŵr bod myfyrwyr o'r ysgolion, mae felly, da ni'n gweithio'n agos gyda'r ysgolion I wneud yn siŵr fod y myfyrwyr yn cael y cyfle I ymgymeryd ar cwrs trwy tafodiaeth. Da ni wedi gwneud hyn mewn partneriaeth hefo'r ysgolion a hefo diwydiant. Y beth pwysica ydy fod diwydiant yn cael y bobl mae nhw isio ar ddiwedd y tair blynedd sydd hefo y gwybodaeth a'r gallu technegol I wedi gwneud y gwaith mae nhw ddisgwyl yn ei wneud I wneud. Wedi oedd yn bwysig iawn bod ni'n cael mewnbwn o'r cwmnïau yw bod pa fath o sgiliau mae nhw eisiau weld oedd I mewn y cyrsiau yma. O hynna, wnaethon ni dewis pynciau oedd yn cyd-fynd efo be oedd y myfyrwyr yn wneud yn yr ysgolion. Oedd yn bwysig iawn ar yr ochr yna bod y myfyrwyr yn medru dewis y iaith oedd nhw eisiau I wneud y gwaith. Wedi oedd yn bwysig iawn bod yr un lefel o wybodaeth ar gael i'r myfyrwyr yn y Gymraeg a'r Saesneg I sicrhau bod pawb yn cael chwarae teg. Ac yn mynd I gweithio ymlaen I gael y graddau a posib oedd I fewn yr unedad yn wrth I wneud. Mae'r coleg wedi bod yn rhan o gonsept yn ei syni o'r cychwyn ac mae'r pennaeth a rheolwyr eraill yn y coleg yn eistedd ar y bwrdd yn ei syni a hefyd ar y pwyllgorau gweithio. Felly dwi'n rhan o'r pwyllgor addysg lle da ni yn cyfarfod I drafod anghenion addysgol y diwydiant yn ei chyfanrwydd. Felly, y disgwyl gyda'n tiwtoriad ni bod nhw'n gallu gweithio yn y ddwyieith, byddwn nhw'n dysgu yn ddwyieithog o blaen y grŵp cyfan, a wedyn yn cyfathrebu un ag un gyda dysgwyr yn yr iaith mae dysgwyr yn ei ffafrio. Mi fydd yr holl adnoddau, yr holl aseiniadau ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ac I gefnogi hynny, mae gennym ni dîm o gyfieithwyr, ond mae llawer iawn o'r gwaith yn cael ei wneud gan y tiwtoriad ei hunan. Dwi'n meddwl bod yn bwysig i ni
talu cymeradwyaeth i'r tiwtoriad am y gwaith uchel iawn, ychwanegol maen nhw'n gwneud o ran yn sicrhau bod modd i'r dysgwyr cael profiad llawn yn y ddwy iaith. Mae'n teisio'n gynnu ni felly o fod y myfyrwyr yn gael cyfle yn gymryd ar cwrs yn gweithio, felly mae'n y dilyniant i fewn i'r gweithio felly. Da ni'n ond yn creu'r cyfle iddyn nhw gael cwrs Gymraeg, ond da ni'n datblygu i sgiliau llythrenedd nhw, felly gwneud yn siŵr bod nhw'n efallai gyda'i ysgwyn i llythyr. Yeah. Da ni'n hangiau'r sgiliau cyfathrebu nhw sy'n bwysig iawn o fewn y maes peirianneg, pan mae'n dod i weithio yn y gweithle. Dyn nhw'n gweithio byn i hunan, mae'n gweithio fel rhan o'r tîm. A mae'n mantais fawr rydw i wir os mae pawb yn y tîm yna wedi siarad y ddwy iaith felly. Efallai fysa rhai yn sgiliau gwan yn Saesneg yw hi'n sgiliau rhagorol y Gymraeg felly de, yn yr ardal yma felly. So mae'n mae'n mantais un o'r rydw i wir bod nhw yn cael cyfle i wneud y cwrs trwy'r Gymraeg. Datblygu sgiliau llythrenedd trwy darllen yn Gymraeg, ysgrifennu yn y Gymraeg a cyfathrebu megis mewn tîm neu gyda'r tiwtor. Mae hyn wedi galluogi ni ddatblygu cyrsiau i sicrhau fod myfyrwyr yn cwblhau y gwaith craidd yn fuan yn eu cyrsiau a wedyn datblygu'r arbenigedd maen nhw angen a mae cyflogwyr lleol angen iddyn nhw ddatblygu yn eu diwydiant iddyn nhw fod yn llwyddiannus yn eu maes a hefyd yn rhoi cyfleoedd iddyn nhw symud ymlaen ac i barhau yn eu gyrfaoedd. Mae'r rhai myfyrwyr ac yna ni ar ddechrau'r ar broses mae wedi symud i ddarfod i cyrsiau barneriaeth efo'r ysgolion a hefo ni, a mae'n rhaid yn mynd ymlaen i wneud prentisiaeth efo cwmnïau lleol sydd yn danos bod y broses yn gweithio ar reid dda. Oedd i fewn y cwmnïau, dwi'n meddwl bod y myfyrwyr wedi dod i mewn hefo cefndir ddwyieithog cryfach nag yr arfer yn y maes technegol, a mae hynna efallai wedi hybu chydig bach mwy ar ddefnydd dwyieithog yn y gweithle hefyd fod pobl lleol yn tueddu i gyfathrebu yn y Gymraeg efo'r myfyrwyr newydd a bod nhw'n teimlo'n eithaf cyffyrddus bod y myfyrwyr yn dallt y iaith dechnegol fel petai i fedru gwneud y gwaith yn gywir. Wedyn mae'r cefndir yna dwi'n meddwl wedi adgyfnerthu y iaith lleol achos yna lle. Ac i fyny rwan mae'r cyflogwyr yn eitha hapus efo'r myfyrwyr sydd wedi dŵad rwan fod yr ffaith bod nhw'n cael rhydd ddewis efo pa iaith maen nhw'n ddefnyddio i wneud y cymwysterau ddim yn effeithio o gwbl ar unrhyw fath o wybodaeth technegol maen nhw'n gorffan i fyny efo ar diwedd y cyrsiau efo ni yn y barneriaeth rhwng yr ysgolion, diwydiant a coleg. A yn enwedig yn y maes peirianneg technolegol yma, mae'n bwysig i ni ystyried pa mor arloesol mae rôl y tiwtor wedi bod yn fan hyn, achos dydy peirianneg ddim yn faes lle mae'n arfer i barhau i ddefnyddio'r Gymraeg i'n ei chleithu. Dydy pynciau STEM yn draddodiadol ddim yn rhan lle mae'r Gymraeg yn gry ynddyn nhw. A dwi'n meddwl be mae rhywun yn gweld fan hyn ydy y tiwtor yn gweithredu fel arweinydd ieithyddol. Ac yn hynny o beth mae o'n gosod model rôl i'r bobl ifanc a maen nhw'n meithrin hyder yn dilyn ei esiampl o. Ond hefyd, mae o, dwi'n gweld, wedi cynnig model rôl i'w gydweithwyr o, i'r tiwtoriad eraill, sydd efallai'n siaradwyr Cymraeg, ond sydd ddim wedi bod yn y gorffennol yn ddigon hyderus i ddysgu neu ysgrifennu trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae rhywun yn gallu gweld effaith yr unigolyn allweddol yma ar y dysgwyr ac ar y staff. A mae hwnna'n rhywbeth, dwi'n meddwl, yn ymeisydd hynny, fel ni'n dweud, lle dydy'r Gymraeg ddim yn draddodiadol o cyfrwng a gyfer addysgu. Mae'n bwysig iawn i golegau ystyried sut maen nhw'n gwneud y defnydd gorau o'r unigolion tan yn ei bol sydd yn angerddol dros yr iaith ac hefyd yn gry iawn i pynciau. Dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn rhan allweddol o'n llwyddiant i fan hyn.